Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik hidayahnya. Hari ini kita bisa kembali hadir di majelis taklim kita ini yang isinya adalah sirah perjalanan hidup daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita mengharapkan dengan pembacaan kisah Rasulullah ini, yang pertama-tama itu akan turun rahmat yang sangat banyak di tempat kita ini. Karena disebutkan oleh ulama, inda dzikri shalihin tanzilur rahmah. Ketika disebut kisah orang-orang saleh daripada umat Rasulullah, kisah ulama-ulama, wali-wali Allah, itu turun rahmat yang sangat banyak. Kayak apa amun yang disebut kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepala pemimpin daripada seluruh orang saleh. Dan tentunya rahmatnya lebih banyak lagi. Itu yang pertama-tama kita harapkan. Dan kemudian Rasulullah itu dijadikan contoh teladan oleh Allah. Gasan kita berataan, wajib hukumnya kita menjadikan Rasulullah sebagai contoh teladan. Kadakawa kita mencontoh, menteladani kecuali dengan mempelajari, mengetahui keadaan beliau. Buah daripada pengenalan kita mendengarkan kisah Rasulullah itu salah satunya lagi yang diharapkan adalah menambah-nambah kecintaan kita lawan sidin. Karena kecintaan kita lawan Rasulullah ini adalah tanda kesempurnaan iman. Ada sempurna iman seseorang kecuali Rasulullah itu lebih dicintai daripada apapun seluruh makhluk Allah, termasuk abah kita, mama kita, kawanan kita, laki bini kita, anak-anak kita, dan diri kita sendiri. Kecintaan ini apabila ini terus kita tingkatkan, dan mudah-mudahan kita diberi Allah sebagaimana Allah sudah memberi lawan guru kita kecintaan yang sempurna, sehingga sebagaimana disebutkan oleh Nabi, al-mar'u ma'a man ahab, seseorang akan dikumpulkan oleh Allah beserta orang yang dicintainya. Ujar ulama yang sudah sampai mengamalkan hadis ini sempurna, itu memberi komentar huna wa fil munqalab, di sini dan di akhirat. Jadi pahamannya, tafsirannya, orang yang sempurna cintanya lawan Nabi itu dikumpulkan oleh Allah dengan Nabi, itu bukan hanya di akhirat tapi mulai di dunia sudah tak kumpul lawan Nabi. Anak kita berharap mudahan karena di akhirat tak kumpul lawan Nabi, itu surga lawan Nabi. Bagus saja harapan kita, tetapi sebenarnya itu belum sempurna. Orang-orang yang bujur, orang-orang yang sempurna mahabbahnya lawan Nabi tadi mulai di dunia sudah tak kumpul lawan Nabi, di akhirat kayaknya pulang selama-lamanya. Nah, jadi kita ini ya masih jauh benar Kang, ulun pribadi terutama merasa jauh benar lagi mahabbah kita kurang benar lagi. Buktinya salah satunya kita belum merasakan lagi nangaran tak kumpul lawan Nabi di dunia ya qadhatan wa manaman, waktu bangun lawan Nabi, waktu guring lawan Nabi. Nang Nabi sebenarnya menghadang-hadang supaya kita meningkatkan mahabbah kita sampai kita bujur-bujur tak kumpul lawan sidin. Ujar Nabi, wa syauqah ila ikhwani, alangkah rindunya aku bertemu dengan saudara-saudaraku. Diulang-ulang Nabi, wa syauqah ila ikhwani, alangkah rindunya aku bertemu dengan saudara-saudaraku. Jadi ujar sahabat, kenapa maka pian rindu padahal kami berada di tengah-tengah pian? Ujar Nabi, antum ashabi walastum ikhwani, kalian ini sahabat-sahabatku, bukan saudara-saudaraku. Nang aku maksud saudara-saudaraku itu iya karena orang nang kada bertamu lawan aku, orang nang kada sezaman lawan aku, tetapi mereka cinta juga lawan aku sebagaimana kalian cinta. Mereka mengikuti aku, menjadikan aku ikutan sebagaimana kalian menjadikan aku ikutan. Mereka mutabaah kepada aku, menghidupkan sunnah-sunnahku dan seterusnya. Nah, nang mereka inilah nang tak kumpul juga lawan Nabi kayak sahabat, cuma Nabi mengarani ikhwan, saudara-saudara.
Nah, ini kayak guru kita atau salah satunya atau kata-kata dikisahkan lagi siang malam Sidin lawan Rasulullah itu adalah salah satu daripada saudara Rasulullah. Nabi nang menganggap mereka itu saudara, orang-orang nang dekat. Dan itu bisa aja terjadi lawan bibinian, lawan lelakian. Bahkan yang terkenal ada kisah bahari di zaman dahulu di Hadramaut itu di satu kota ngarannya kota Zabid. Ada seseorang bibinian biasa aja. Nang rajin hadir di majelis taklim, majelis pengajian. Ulama besarnya di zaman itu Syekh Ali Az-Zabidi, artinya orang Zabid itu di Hadramaut. Ngaran bibinian itu Sultanah, itu terkenal guru rajin mengisahkan Sultanah. Nang dilajari ya kayak pelajaran kita ini. Lalu imbas sudah kenal tadi lawan Rasulullah, napa apa aja mengatakan Rasulullah. Muntung kada tapi basunyi daripada membaca salawat lawan Rasulullah, karena tadi kita kadang-kadang kita ini cocok banyak aja sudah gawian kita sah nang pas lawan sunnah lawan ajaran Islam, cuma kadang-kadang kada takaitakan lawan Rasulullah. Kita hendak makan saling punya kan di dalam makan sabuting aja dah, amun hendak dikaitakan lawan Rasulullah. Pertama kita perhatikan makanan kita halal, kada hakun makan nang haram. Kenapa? Karena Rasulullah kada hakun memakan nang haram nang syubhat aja kada hakun. Karena makan kada berlebih-lebihan. Kenapa? Karena Nabi itu ingat lawan Nabi aja. Kenapa maka karena kita berbismillah? Kenapa maka kita berbasuh tangan dahulu? Karena Nabi berbasuh tangan bila hendak makan. Kenapa maka kita lawan tangan kanan menjemput nasinya? Karena Nabi lawan tangan kanan. Kenapa maka kita berbismillah hendak menyuap? Karena Nabi berbismillah. Karena Nabi terus. Sampai bahira masuk ke WC kali bahasanya tuh, kenapa maka kita batis kiri? Karena Nabi bahari batis kiri. Punya Nabi aja diingatkan gitu. Lalu dimuntung tadi di dalam kesempatan banyak salawat nang pertama-tama Sultanah tadi bilang tamimpi bertamu Rasulullah. Imba itu rancak tamimpi pulang kadang saleh sampai akhirnya bertamu Rasulullah di waktu bangun. Sampai akhirnya ujar Nabi, wahai Sultanah, wayah apa aja ikam hendak bertamuan aku, kiau aja aku. Luar ini, nah ini contoh nang disebut Nabi wa syauqah ila ikhwani, wahai rindunya aku bertamu lawan saudara-saudaraku. Orang-orang nang kada sezaman lawan Nabi tetapi dikumpulkan, ujar guru istilahnya mereka itu mulhaq bis sahabat. Mereka itu digabungkan lawan sahabat, cuma ngarannya kada boleh disebut sahabat, lebih pantas tadi lebih cocok sesuai dengan hadis disebut saudara, ikhwan daripada Rasulullah. Yang paling kali kita tahu, lalu kita berdoa, bercita-cita, berusaha mudahan kita termasuk daripada saudara-saudara Rasulullah. Walau kita kada sempat menjadi sahabat Rasulullah. Tetapi perjuangan kita mencontoh sahabat, kecintaan kita mencontoh sahabat, pengorbanan kita mencontoh sahabat. Dengan harapan tadi mudah-mudahan kita dimasukkan Allah ke dalam golongan saudara-saudara Rasulullah. Nang tak kumpul kita lawan Rasulullah di dunia sampai ke akhir. Sampai ulama-ulama kadang-kadang kalah tadi tanya masalahnya ini masalah kacangkalan aja lagi kesungguhan hati. Ulama-ulama di zaman itu tuh banyak aja nang tamimpi kan kada ada lawan Rasulullah tuh, apalagi pertama taharat Sultanah tadi. Sampai-sampai ketika mereka ada masalah di Hadramaut itu datang lawan Sultanah, padahal ini kada orang alim, orang biasa aja. Lalu bertakun, wahai Sultanah kami ada masalah ini nah, berbeda pendapat dan kami kata kaum memutus kayak apa jawabannya? Ada ujar Sultanah, aku hendak masuk ke kamar dulu, kadang membuka kitab, kadang mengiau Rasulullah. Rasulullah ini nah umat biar nah ada masalah ulun gak ada tahu juga. Rasulullah mamadan padahal kan ujar Nabi kayak ini jawabannya keluarlah Sultanah mendatangi ulama-ulama, ujar Rasulullah jawabannya kayak ini. Atau jika bahasa kita menghendak pariksa di kitab ada anunya Nabi nama madhar bujur jadinya jawabannya sampai kayak itu. Mudah-mudahan kita termasuk orang kayak itu, amin ya rabbal alamin. Salawat jika siang malam kada dihitung lagi dimuntung salawat. Mahabbah tadi ta'alluq menghidup-hidupkan sunnah, itulah itu amalan-amalan. Berbaju tangan kanan ya kalau lah. Kenapa maka kita tangan kanan? Malah menutup aurat di perintah Allah. Nabi kada pernah membuka aurat. Dan berbajunya tangan kanan, pakaian nang halal.
Menyantak sandal batis kanan, memacu sandal batis kiri, masuk ke rumah batis kanan, keluar rumah batis kiri. Mulai nang sederhana kayak itu tuh ingat akan Nabi aja. Berwudu kayak itu juga tuh. Napa maka membasuh muha Nabi beri membasuh muha, basuh tangan kayak itu juga tuh sampai ke batis berdoa cangang ke langit. Napa bacaan Nabi aja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika shalihin. Bacaan Nabi aja bacaan Nabi. Kan kita sambahyang, kita takbiratul ihram, baca doa iftitah, baca Fatihah. Tak dahulu Nabi sudah keluar bacaan-bacaan itu di muntung Nabi, kita sekadar mengikuti di belakang Rasulullah. Kisah kita tentang Rasulullah sudah sampai ke Madinah atau di Kuba, misalnya lah di Kuba. Ringkasnya Nabi kita di Kuba itu berapa hari? Semalam disebutkan mulai datang hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis sampai Jumat di Kuba. Nah, di tengah-tengah masa itu macam-macam peristiwa yang terjadi. Bertemu dengan Salman Al-Farisi, kedatangan Sayyidina Ali karramallahu wajhah nang tadudi beberapa hari, kedatangan Sayyidina Suhaib Ibnu Umair nang hartanya habis, kada boleh membawa harta, dirampas oleh orang Mekah padahal sugih. Dan karena ujar Makkah hikam asalnya datang ke Makkah sebagai budak, lalu merdeka, lalu bercari, lalu sugih, berarti duit kami Baulah aturan, pakai hendak baulah aturan tuh padahal kada ada peraturan kayak itu. Terus sabarian cumanya dicari-cari, bahkan seluruh rumah-rumah sahabat nang hijrah itu diambil, dirampas, tanah-tanahnya dirampas, tokonya dirampas, hartanya nang kada kau membawa diambil. Dan memang Allah sudah Allah sudah menetapkan bahwa orang Islam musuhnya adalah Quraisy. Nah, kayak itu. Jadi Quraisy satu-satunya nang dimusuhi, nang diperintah oleh Allah untuk diperangi. Karena memang batasan mereka, kejahatan mereka sudah luar biasa lawan Nabi, lawan agama Islam. Jadi nang dimusuhinya pertama Nabi, nang kedua memang ini hendak menghancurkan, menghilangkan agama Islam. Ini sudah agama Allah ada nang lain-lain, ada nang lain tuh ya ada nang menerima, ada nang kada la ikraha fid din. Kada ada paksaan di dalam agama, ditawari Nabi qabilah ada nang hakun, ada nang kada, sudah selesai aja, sudah tanggung jawab masing-masing. Adapun Quraisy kada. Quraisy bukan sekadar kada hakun masuk Islam, tetapi hendak menghancurkan Islam, hendak membunuh Nabi, hendak menghilangkan agama Islam. Itu kejahatan Quraisy. Jadi supaya kita memahami kenapa maka Allah memerintah Rasulullah untuk memerangi orang Quraisy sampai antara dua, mereka hakun masuk Islam atau habis orang Quraisy itu dibunuh, atau karena masuk Islam. Jadi mulai awal-awal bahkan sebenarnya suruhan itu sudah izin untuk berperang lawan Quraisy itu, atau ditetapkan Allah Quraisy itu sebagai musuh sejak Nabi kita diboikot nang sampai 3 tahun di apa ngarannya di Syi'ib Abi Thalib sudah mulai di situ. Sampai nang terakhir yaitu ketika mereka bersepakat untuk membunuh Rasulullah. Nang dikirim pemuda-pemuda di malam hijrah. Jadi makanya kayaknya salah satu tindakan Nabi sesudah hijrah ini adalah mempersiapkan pasukan untuk melawan Quraisy. Ini kadang-kadang orang kafir, orang yang kada katuju lawan agama Islam itu menganggap bahwa Nabi kita itu katuju berperang. Tapi kada pernah melihat sabab-sabab perintah Allah berperang itu kenapa. Jadi seakan-akan orang Islam itu amunnya disakiti orang biar aja, tapi kada boleh melawan. Bila melawan tak salah. Apa kan cocok benar kalau sama aja lawan wayana nih, orang Amerika, orang Israel itu zalim lawan orang Islam, itu kada apa-apa, dianggap biasa aja. Tapi ketika ada melawan, padahal teroris itu kada adil karena itu teh juga jaksa orang kada ada beulah sabab ya kalau lah kada orang Islam itu damai katuju damai kata. Tetapi karena ketidakadilan maka sekali ada nang kada tahan lalu melawan. Ya walaupun Allah bukan berarti membujurakan teroris kayak itu, tetapi sebenarnya peperangan itu memang ada tuh di dalam syariat kita, tetapi bagi orang-orang nang memerangi kita. Makanya tadi orang dahulu nang jahat lawan kita tuh ada perintah untuk membela agama pulang. Bukan untuk baharatan atau ada untuk mencari kekuasaan. Kada. Allah memerintah waqatilu fi sabilillah alladzina yuqatilunakum. Perangilah di jalan Allah. Siapa yang diperangi? Yaitu orang-orang yang memerangi kalian. Kan menyatakan ada memerangi adalah peperangan kada. Nah lalu sampai hari Jumat. Jadi Senin, Selasa, Rabu, Kamis, pagi Jumat Nabi naik ke atas
unta sidin. Lalu berangkatlah menuju kota Madinah dari Kuba. Di antara Kuba lawan Madinah itu melalui beberapa perkampungan. Nah, seluruh perkampungan tadi antara dua aja perkampungan ini amun kada bebuhan Aus, Khazraj, antara dua itu aja. Walaupun ada juga perkampungan Yahudi ada juga. Cuma di mana-mana bilanya Nabi melewati perkampungan barataan, keluaran, menyambut di pinggir jalan, jaga kita di halaman-halaman rumah, menyaksikan Nabi, mengucap salam lawan Nabi. Gembiranya Nabi luar biasa, nang kayak nikahnya orang Islam banyaknya sudah. Nang 13 tahun penuh dengan perjuangan berat, cuma boleh sekitar 150 orang 13 tahun. Nah, tetapi ketika di Madinah 1 tahun saja, karena Allah memang sebenarnya itu arti hidayah dari Allah. Tuhan hendak membukakan, ditolongi Allah Ta'ala. Hampir seluruh orang Madinah atau kebanyakan sudah orang Madinah, Aus dan Khazraj sudah masuk Islam. Jadi Nabi gembiranya luar biasa. Di mana-mana tadi orang menyambut Nabi gembira. Bahkan barataan dimanapun Nabi melewati barataan menyuruh singgah, menyuruh Nabi bermalam berdiam di kampung mereka. Bahkan ada nah hendak mengikutiakan kali unta Nabi dibawa bepilok ke halaman rumahnya, pian tinggal di sini aja wahai Rasulullah kayak itu. Tetapi napa ujar Nabi, arsiluha fa innaha ma'murah. Kayak itu aja kata-kata Nabi. Lapas jar Nabi, biarakannya Allah nang menyuruhnya di mana kainanya bemantak. Nah, lalu seluruh perkampungan itu kayak itu, seluruh manusia, setiap orang-orang yang dilalui Nabi tadi mengucap salam lawan Nabi, menyambut kedatangan Nabi dengan gembira dan membawa Nabi singgah atau bermalam atau berdiam di kampungnya, di rumahnya. Tetapi Nabi menolak karena perintah Allah kayak itu, arsiluha, lapaskanlah untaku fa innaha ma'murah, karena sesungguhnya dia disuruh oleh Allah karena di mana pemandak. Kita lihat akan. Jadi kada dipingkuti Nabi, talinya belapasan saja. Satu-satunya nang kasar di tengah perjalanan itu nang ditemui Nabi, ada seorang laki-laki. Nah, di sini juga banyak ada barataan kayak apa aja baiknya, kayak apa aja hebatnya, ada aja nang kata ketujuh. Satu-satunya nang kasar, nang bepandir lawan Nabi tuh turun, itu nang orang menghormati. Dihormati juga orang nang membawa singgah, bakar betarus saja sampai kayak itu tuh bau ucap. Ngarannya, nah ini penting diingatkan karena orang ini kena panjang kisahnya di dalam sejarah. Ngarannya Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini kepala daripada seluruh munafik. Jadi mulai pamulaan melihat Nabi sudah kasar lawan Nabi. Dan lalu ada seorang sahabat dari suku Khazraj juga, sama-sama ini suku Khazraj. Dari suku Khazraj juga ngarannya Sa'ad bin Ubadah. Inilah nang memaraki lawan Nabi, membisiki ujar Sa'ad bin Ubadah, wahai Rasulullah, kada usah diperhatikan, kada usah diperduliakan orangnya itu. Nah kayak itu artinya memberi pemahaman lawan Nabi nah, supaya kada usah didengarkan wahai Rasulullah, harus saja pian kada usah diperhatikan pandirannya. Kami wahai Rasulullah, ini kisah Sa'ad bin Ubadah. Terjadi peperangan beberapa waktu nang lalu, kayak itu hanyar aja terjadi peperangan antara Aus dan Khazraj. Lalu sebahagian besar tokoh-tokoh daripada Aus dan Khazraj itu sudah habis matian terbunuh di dalam peperangan itu. Nah, jadi tinggal ada beberapa orang aja lagi yang disegani oleh masyarakat. Di antaranya Sa'ad bin Ubadah tadi itu dari Khazraj, sama Abdullah bin Ubay bin Salul tadi itu dari Khazraj juga. Dan ada beberapa lagi. Kemudian di suku Aus ada juga, di antaranya itu ngarannya Sa'ad bin Mu'adz, itu tokoh Aus dan lain-lain. Lalu kami bahkan ada terpikir untuk berulah kerajaan di Madinah. Nah, cuma masih dalam tahap wacana ajar orang lain. Seharusnya kita nih kayak di daerah lain tuh ada raja, ini nang mendamaikan kan, cuma mencari calon pemimpin ini nang kawa menyatukan Aus dan Khazraj ini. Siapa orangnya? Lalu kebanyakan orang cenderung mengusulkan itu nang pantas karena orangnya bisa begaul kasih to kasihnya. Tadi itu Abdullah bin Ubay bin Salul. Asalnya tuh itu. Banyak artinya nih usulan walaupun kada 100% Bang, cuma banyak nang memikirkan ini bagus nih orang calon pemimpin. Bahkan kami sudah mulai merancang mahkota.
terbuat daripada emas dan permata-permata. Nah, ini kayaknya gesan raja. Nah, lalu beberapa waktu sebelum itu terlaksana, mendengar ada kisah orang nang diangkat menjadi nabi di Mekah. Nah, inilah nang kisah 6 orang daripada Khazraj sendiri nang pamulaan bertamu Rasulullah, dipimpin oleh As'ad ibnu Zurarah, itu tokoh daripada Khazraj juga. Nah, lalu hilang kisah itu tadi, kada jadi lagi kisah hendak ulah kerajaan, hendak memilih rajanya, dan calon kandidat kuat ngarannya Abdullah bin Ubay bin Salul, kada ada kisah lagi. Dan ini nafsu kehendakan menjadi penguasa inilah nang maulah inya kada senang lawan Rasulullah, karena menganggap Rasulullah inilah nang menghilangkan keinginannya untuk menjadi pemimpin. Karena barataan orang kada peduli lagi lawan Abdullah bin Ubay bin Salul ini. Barataan orang olo-olokan memuji-muji Rasulullah. Dan secara otomatis Rasulullah diangkatlah sudah sebagai pemimpin daripada seluruh suku Aus dan Khazraj. Nabilah pemimpin Madinah. Dan walaupun kada ada begelar apa-apa, kada ada gelar nang jabatan pengarangnya formalitasnya tuh, kada ada jadi napa sih gubernuran apa kada, raja kada, gubernur kada, sebagai Rasulullah, sebagai nabi, pimpinan di dalam agama, tetapi merangkap sekaligus pimpinan di dalam masyarakat. Kada wani orang begawi apa-apa kecuali sesuai dengan izin Rasulullah. Nah, disitulah kayaknya untuk seterusnya ini termasuk orang yang paling memusuhi Nabi, atau disebut juga ngarannya musuh dalam selimut, orang munafiknya. Jadi selain kayaknya musuh Nabi daripada orang-orang Yahudi yang ada di Madinah, itu musuh yang utama sebenarnya adalah Quraisy. Nah, tetapi Yahudi kita ketahui mereka pun menolak juga, kebanyakan daripada Yahudi menolak Rasulullah karena bukan daripada mereka, itu alasan Yahudi. Ada Abdullah bin Ubay bin Salul tadi karena adiknya nang jadi pemimpin. Terus di tengah perjalanan pulang sampai tengah hari, lalu Nabi bermandak di perkampungan Bani Salim bin Auf, lalu mengadakan sembahyang Jumat pertama untuk Rasulullah. Jadi pamulaan Nabi singgah di situ, lalu berkumpulan sahabat-sahabat, lalu sembahyang Jumat, dan Nabi khutbah pertama kali di kota Madinah. Walaupun sebelum itu sudah ada sembahyang Jumat. Jadi mulai di Mekah syariat sembahyang Jumat sudah. Beberapa waktu sesudah Nabi kita Isra Mi'raj itu sembahyang 5 waktu, lalu sesudah itu beberapa waktu kemudian perintah sembahyang Jumat. Di Madinah sebelum Nabi datang ke Madinah itu sudah juga diadakan, sudah disampaikan oleh Nabi, dikirimi surat artinya atau dikirim utusan bahwa hari Jumat itu khusus sembahyang Jumat wajib, hukumnya berdasarkan lelakian nang sudah mukallaf. Dan waktu itu nang melaksanakannya itu di tempat nang menyediakan tempat ya As'ad ibnu Zurarah tadi, tokoh daripada salah satu daripada tokoh Khazraj. Disitulah berjumat. Nah, ketika Nabi datang, maka Nabilah yang langsung memimpin Jumat, kemudian Nabi khutbah pertama di kota Madinah. Nah, lalu ketika sudah tuntung sembahyang Jumat, teruslah Nabi lagi berjalan sampai di perkampungan, ngarannya perkampungan Bani Najjar. Bani Najjar inilah daripada Khazraj juga. Jadinya banyak bani-baninya pulang nih. Asalnya batunya Khazraj. Ada nang ini Aus, nang suku. Aus lawan Khazraj ini ngaran orang ujar berdua bading sauma. Asalnya tuh cuma nang tahwal aja ke bawahnya nih, padahal bakulah aja. Artinya menyediakan kan cowoknya bertamuan aja. Jadi ada di sini, makanya orang Yahudi menyebut kedua-duanya disebut Bani Qailah. Jadi ya Bani Qailah aja, bilanya orang Yahudi menyebut Bani Qailah itu artinya Aus dan Khazraj. Ngaran Qailah itu ngaran paniniannya nang ini. Paniniannya Aus lawan Khazraj, artinya paninian itu nininya. Jadinya badang sanak sauma, tadi asalnya Aus lawan Khazraj nih sauma. Jadi belaki saikong beisian anak dikarane Aus. Beisian belaki mati laki belaki pulang beisian anak Khazraj. Lalu ini masing-masing beisian keturunan inilah nang 2/3 kota Madinah kurang lebih isinya Aus lawan Khazraj. Kurang lebih seimbang. 1/3 nang lainnya Yahudi. Nah, sampai di perkampungan Bani Najjar, tiba-tiba unta Nabi bermandak. Ada satu tanah kosong, lalu bermandak di situ. Imba itu bertarus pulang, ditakunin Nabi.
Tanah siapa nih jar Nabi? Ya kada banyak sudah bemandak tadi betaros, tapi tiba-tiba bebulik pulang ke situ, bemandak pulang. Ke tanah kosong tadi. Nah, lalu Nabi bertakon, ini tanah milik siapa ujar Nabi? Ini ada tanah anak yatim aja lagi, orang abahnya sudah meninggal ujar orang. Ujar Nabi, kita tukari aja nih. Berapa harga tanah di sini kan? Ujar sahabat-sahabat Ansar kata mamun pian hendak ambil aja ya Rasulullah, karena kami masalah urusan harganya kami beratan kada aja Nabi. Aku hendak membayari duitku seorang. Nah kayak itu Nabi artinya gesan pribadi itu ampun seorangnya lah ya, ampun gesan di situ karena Nabi pulah rumah sekaligus pulah masjid. Lalu dibayari oleh Nabi, ditukari oleh Nabi. Nah, dijurong lawan pengarangnya walinya lanang maharagu anak yatim kedua tadi. Nah, lalu berjalan kada jauh dari tempat itu, lalu bepilok saurangan itu unta tadi ke halaman sebuah rumah. Lalu balukuplah di muka rumah itu. Nah, lalu Nabi bertakon, siapa rumah siapa ini? Ujar orang, ini rumah Abu Ayyub. Abu Ayyub dari Bani Najjar. Bani Najjar ini lah, amun ingatlah kisah dahulu benar. Sudah ada kisah sebujurnya Bani Najjar. Ada seseorang tokoh daripada Quraisy, ngarannya Abdul Manaf. Hashim. Sugih, Hashim ini orang sugih. Itu kawin dengan perempuan bangsawan dari Bani Najjar. Bangsawannya itu artinya aja kehebatan, ada kisahnya dulu di binian Bani Najjar ini. Itu berhak peraturannya di Madinah di situ manalak laki bilanya kata tujuh. Nah itu sampai ke itu kehebatan nanti. Jadi khusus itu gesan binian dan inilah yang dikawini oleh Hashim. Nah, lalu ketika Hashim meninggal, itu anak beisian anak saikong diharagu oleh nang bini ini tadi, ngaran anaknya Abdul Muttalib. Jadi Abdul Muttalib itu mamanya orang Bani Najjar, orang mulia juga di Madinah. Jadi artinya makanya Nabi pernah dibawa oleh Siti Aminah itu ke Madinah, ziarah ke kubur Abbasidin itu bermalam di rumah Bani Najjar. Jadi Nabi sudah patuh sabujurnya lawan bubuan Bani Najjar. Bahkan ingat Nabi nostalgia lagi halus ya Nabi, aku biasa ke sini, aku makan bisa bakunyong di kolam nang itu tuh di Talagenang itu tuh Nabi di Madinah ditunjukkan Nabi. Dan pamulan aku belajar bakunyong. Di Makkah kata kau bakunyong pasir berataan. Itu hubungan antara Nabi lawan Bani Najjar daripada suku apa tadi Khazraj ke atasnya. Nah, ampun rumah tadi Abu Ayyub karena Ansar disebut Abu Ayyub Al-Ansari. Disitulah Nabi bermalam karena tadi unta bermandak di situ. Ada kisah di sinilah. Kisah Raja Tuba, mungkin biasa aja ulun kisahkan kok. Raja Tuba itu dahulu, ada kalau kisah Raja Tuba cuma kita ulang lagi nela untuk mengingatkan karena ada satu pelajaran yang baik di sini. Dahulu ada kisah Raja Tuba nang ke Madinah ya lah. Anang anaknya dibunuh orang, asalnya lalu berperang. Raja Tuba itu Raja Yaman. Lalu ini karena anaknya terbunuh ada tahwal di Madinah di Yathrib waktu itu, lalunya berperang lawan orang Madinah. Dan di antara keajaiban orang Madinah itu, orang Yathrib waktu itu, siang hari berperang melawan tentara Tuba, malam hari itu mereka berilang membawakan makanan. Jadi ajaib, orang Madinah itu ajaib. Siangnya kan bakal pulang. Tapi bilanya malam banyak yang datang membawakan makanan. Karena kita ini sudah peraturan bang, jam sekian jika kita sampai sekian kita perang sudah itu boleh ada mengganggu lagi. Bahkan karena kebaikan hati orang-orang Madinah itu tadi malam dilihatnya kalau ada keperluan apa kayaknya kita bakal pulang. Jadi itu sudah berkesan ini aneh, artinya orang sini ini lain bedenang lain gitu nah. Lalu waktu itu bertamu Raja Tuba lawan seorang Yahudi, ujar Yahudi. Kada kawai melawan mubuhan Madinah ini kada kawai diperangi. Kenapa? Karena ini negeri Nabi. Itu zaman bahari benar. Kami berpindah dari mana? Dari Syam datangan ke sini karena kami hendak menyambut kedatangan nabi-nabi itu karena hijrahnya ke sini. Ada di dalam kitab-kitab kami. Dan disitulah nang kisah Raja Tuba itu memeluk agama Yahudi.
Asalnya tak itu asalnya bukan nang penyembah patung macam-macam. Bahkan di antara tokoh nang umpat lawan Raja Tuba, ulama nang umpat itu amun kayak itu izinakan ulun wahai raja, ulun hendak berdiam di sini aja. Ujar tuh ulun kan hendak umpat bulik ke Yaman. Nah lalu diizinakanlah tokoh nang ini tadi bahkan berkirim salam dan kirim surat. Kalau ikam kayaknya bertamuan lawan Nabi itulah ini surat kona bahwa aku beriman dengan Nabi itu. Jadi ada kayaknya umat Rasulullah nang kada zaman lawan sidin berapa ratus tahun, mungkin ribuan tahun sebelum sidin. Kada salah zuriat nang ke-70 kah rasanya Abu Ayyub nah oleh nang ulama itu tadi nah jauh benar pokoknya itu nah kadingan dalam persisnya atau kadingan. Cuma beberapa puluh zuriat hanyar kayaknya di antara zuriat sidin nang masih mengikuti surat Raja Tuba itu Abu Ayyub. Nang isinya tadi, jakanya aku bertamuan, aku siap menolong, siap berkorban, bahkan mau ulahkan rumah. Nah ini rumah, ikam silahkan berdiam. Mudah-mudahan aku berniat kayaknya Nabi itu datang hijrah kayaknya ke sini. Bacanya dibangkit di tanah Arab kayak itu aja. Nabi itu akan dibangkitkan dari tanah Arab. Cuma kada tahu di mana. Tetapi kayaknya hijrahnya, sebagaimana kisah Salman Al Farisi semalam ya lah, ke satu tempat nang ditanami pohon ditumbuhi kurma dan dikelilingi oleh dihapit oleh 2 buah pegunungan batu. Dan pas sudah tadi itu tanda-tandanya nang paling persis itu Madinah. Jadi hijrahnya aja nang ketahuan kayaknya hijrahnya ke sini dibangkitkan di Arab, cuma kada tahu di mana padahal di Makkah. Dari keturunan Nabi Ibrahim juga. Lalu itulah kisahnya ulama tadi meninggal ditinggal lawan anak ini nah surat Raja Tuba. Namun ikam kayaknya bertamuan lawan Nabi akhir zamannya kayaknya hijrah ke sini ini jurung. Makanya anak kayaknya sudah tutuhannya kayak itu pulang banyak garing anak mati jurung pulang ke anak bersambung. Kada tahu entah berapa puluh generasi tadi sampai akhirnya ke tangan Abu Ayyub. Abu Ayyub ini berdua di rumah lawan nang bini ngarannya nang bini Ummu Ayyub. Nyaman ya kalau mengatakan sudah lah, bamula paham sudah. Rumah sidin tingkat 2. Ujar Nabi, aku di bawah. Langsung sudah masuk nih, aku di bawah aja Nabi. Jangan wahai Rasulullah, pian di atas, kami katanya nyaman kami di atas. Pian Nabi maka di bawah lah, pian di atas, kami di bawah. Ada aja Nabi aku di bawah aja. Aku ini banyak tamu. Ngalih kan turun naik kamu ke atas. Walhasil guring Nabi di bawah, Abu Ayyub lawan Ummu Ayyub di atas. Ngalih benar jasidin malam pertama itu tadi kami berjalan tuh meminggir para tawing gitu nah supaya jangan bakar ikutnya kan udah nyonong beton kayak kita wah ini papan aja di atasnya tah. Kalau pina beguyang kita ganggu Nabi di bawah. Jadi jalan pinggir benarnya supaya jangan baguyangan berabah yang dibuncok pulang berdua. Cuma nyenangaran nasib ya. Maka tiba-tiba aja makam miris wadah banyu. Jadi ada belenai jaga kita telah atau tajau. Makam miris. Lalu banyunya layau. Umau aja sama laman kami kada guring salimut nang gesan disalimutakan tadi itu dilapakan diandak itu jadi bilanya anu diparah nang diandak pulang sampai habis hendak diangkat kada kau angkat ganal anunya walhasil sama laman kada guring takutan kalau banyunya ini titik kena sampai mengganggu Nabi. Itu pengalaman malam pertama lawan Rasulullah Abu Ayyub. Esok harinya datang melawan Nabi bepandir wahai Rasulullah ya. Kami malam tadi kada guring wahai Rasulullah. Kayak itu pian di atas aja lah Rasulullah nyaman kami naik ada apa pian di atas artinya ya biar aja banyak kamu kami nang tak ganggu kada apa cuma kami anggaran mengganggu pian kami takutan benar. Nah disitulah akhirnya Nabi hakun naik ke atas. Cuma sesudah itu Nabi kada balawat dia mesok karena beberapa hari kemudian Nabi sudah mulai mempersiapkan baulah masjid lawan baulah rumah. Dan sahabat-sahabat barataan butung royong. Rame benar anunya butung royongnya tuh baulah Masjid Nabawi lawan baulah dihiganya Nabi baulah rumah gasan sidin seorang. Besyairan dia sambil begawian tuh Nabi umpat begutung royong juga. Sampai kada nang waninya istirahat bila melihat Nabi begawian baratanarnya ayo jangan istirahat masa Nabi begawi kita bawa baranayan kayak gitu.
an bakasidahan basyair sambil itu kisah nang banasyid tadi cerita nang Allahumma la aisha illa aisyul akhirah itu di antara nang terkenal syairnya sahabat-sahabatnya Allahumma la aisha illa aisyul akhirah, ya Allah tidak ada kehidupan kecuali kehidupan akhirat. Kan di awal-awal benar tuh sudah kayak itu di hati sahabat. Farhamil faramil ansara wal muhajirah. Itu di antara qasidah syairnya tah. Allahumma la aisha illa aisyul akhirah farhamil ansara wal muhajirah. Ya Allah tidak ada kehidupan kecuali kehidupan akhirat, maka berilah rahmat kepada ansar dan kaum muhajirin. Nah, cuma muhajirin tadi jadi muhajirah supaya sama rah tadi. Kenapa tadi? La aisha illa aisyul akhirah farhamil ansar wal muhajirah itu diulas ya. Cuma kalau Nabi seorang ujar sebagian riwayat kalau Nabi seorang membaca itu Allahumma la aisha illa aisyul akhirah farhamil muhajiri farhamil muhajirin wal ansar, ujar Nabi kayak itu. Padahal luput secara syair tetap salah. Jadi kenapa? Karena Nabi memang katuju kalau syair itu disalahkan oleh Nabi, artinya supaya Nabi itu kada bersyair bujur-bujur. Jadi karena Nabi memang dilainakan model seakan-akan Nabi pribadi. Katuju aja sidin mendengar syair so katuju, tetapi sidin seorang kada mau bersyair supaya Nabi itu kada disebut sebagai ahli syair. Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah. Tidaklah ujar Tuhan kami mengajarkan kepada Nabi itu syair wa ma yambaghilah, dan tiada sepantasnya Nabi bersyair. Nah, jadi itu perkecualian khusus desain Nabi. Kalau nang lain pada Nabi kan ada apa? Karena kita kan ada dapat Quran juga, ada mungkin di badan mengarang-arang juga. Jadi kalau ulama-ulama wali-wali Allah memang rata-rata berataan sahabat-sahabat ketujuh bersyair. Sayyidina Abu Bakar bersyair, Sayyidina Bilal bersyair. Kadang-kadang ditakuni orang apa aja jawabannya syair. Syair itu otomatis keluar dari muntung orang Arab. Nang kadang nang syair nang sudah ada mengarang seorang kata-kata keluar itu berupa syair. Oh, itu hebatnya orang Arab. Menjawab apa kah? Jadi model kayak otomatis saja tah, mesti ujung-ujungnya sama kayak itu tadi jumlah anunya nih kata-katanya sama. Kecuali Nabi, kalau Nabi kada mau, hanya Nabi aja. Tadi cuma sahabat maklum aja sudah karena Nabi memang bukan penyair. Sesudah Nabi tuntung bangunan tadi, maka pindahlah Nabi dari rumah Abu Ayyub, mandiami rumah sidin seorang di samping Masjid Nabawi tadi. Jadi masjidnya ada, rumahnya ada sudah. Dan diantaranya waktu itulah Nabi memerintah supaya keluarga Nabi dan keluarga Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu diangkut, diambili dari Makkah. Nah, lalu adalah nang diutus Nabi untuk membawa keluarga sidin lawan keluarga itulah nang terakhir dari nang tinggal di Mekah. Kecuali ada beberapa orang nang memang kada kawa. Nah, ada pun nang kawa tadi terakhir benar itu keluarga Nabi dan keluarga Sayyidina Abu Bakar. Karena tulak berdahulu pengbeduduan keluarga ditinggal. Di antara peristiwa imbah Nabi badiam seorang di rumah seorang, ada seorang tokoh Yahudi, ulama, ngarannya Al-Husain pakai huruf sad, Ibnu Salam. Ini nang datang juga ke rumah Nabi atau ke masjid Nabi hendak mengetahui tentang Nabi nang terakhir karena di Yahudi ini tadi banyak aja nang mamadan bahwa itu bujuran, cuma kita kada boleh beriman kayak itu atau kesimpulannya aja itu bujur Nabi nang kita tunggu-tunggu tetapi ternyata lain bubuhan kita. Jadi kita kada usah tempatan, kita akan situ aus lawan. Nah, lalu ini seorang ulama ini penasaran, lalu umpat hadir di situ. Ngarannya tadi Al-Husain Ibnu Salam. Ujar sidin lah di antara kita sidin itu pertama-tama aku melihat manusia saling banyakan sekalinya. Untuk tadi bilang kada bermuatan masjid Nabi. Jadi aku terpaksa duduk di belakang. Cuma ketika aku melihat ada tempat yang kosong aku bermaju. Ketika ada tempat yang kosong bermaju, berparak. Kayak itu hendak berparak melihat hendak bahawas melihat nang bunyi Nabi. Ketika sudah mulai parak lalu aku mendengar Nabi bapandarannya Nabi itu berceramah bacaan gitu. Nang pertama-tama aku dengar dari muntung Nabi itu ujar Nabi, ya ayuhan nas absus salam, sebarkan salam.
Suruh supaya banyak mengucap salam, betamuan mengucap salam lawan siapa aja, betamu mengucap salam kayaknya hendak berpisah mengucap salam. Afsus salam, tebarkan salam biar Nabi. Wasilul arham, kemudian hubungkan silaturahim keluarga-keluarga, jangan sampai ada nang tahua. Kalau perlu bayi hilangan sewaktu-waktu, terutama misalnya kayak hari raya atau apa, atau ada acara pengantinan kah napakah, pula-pula. Kemudian wasallu bil laili wan nasu niyam, biar Nabi rajin-rajin bangun malam sembahyang pada saat orang gulingan, tadkhulul jannata bisalam, niscaya kalian akan masuk surga dengan selamat. Aku ujar Al-Husain nenek, aku melihat nang pertama aku perhatikan mendengar perkataannya bagus benar. Ada kisah hendak bakal kalahi tadi absus salam, wasilul arham. Tugas kita pulang bangun malam tadi sembahyang, tujuan supaya kita masuk surga. Baiknya ajaran agamanya telah persis sebagaimana ajaran nang di kitab-kitab, nang lain kitab nang bujur nang datang dari Allah. Lalu kesanku nang pertama, aku memperhatikan muha Rasulullah itu falaisa biwajhin kadzdzab. Aku melihat lain muha urang pangaramput. Jadi cuma ini kan berataan manusia, ini ada orang-orang nang memang tadi, cuma mungkin banyak aja kita melihat muha orang sambil bepandir, tahu nih muha pangaramput, lawan muha nang kada pangaramput tuh ketahuan aja. Antara utama orang-orang nang memang diberi lauk, ngarannya diberi perasaan atau jaka bahasa kita ada mempunyai indra keenam. Itu kau aja melihat ini orang bujur, ini orang baik. Kalau kita dari muhanya, dari pandiran. Jadi belum bepandir dan jangan melihat muhanya aja nih, ini orangnya kada pangaramput kan kawat. Jadi itu memang keistimewaan Al-Husain ibnu Salam ini. Jadi orangnya orang baik, lalu mendengar pandiran pulang tadi dasar baik perkataan. Itulah sudah nang makin memantapakan hati ini. Lalu ketika orang-orang bulikan beparaklah lawan Nabi. Lalu ujar Nabi, "Man anta?" Siapa ikam? Ana Al-Husain ibnu Salam. Langsung ujar Nabi, "La anta Abdullah ibnu Salam." Di ngarani kada aja Nabi ikam kada Al-Husain ibnu Salam, ngarani ikam Abdullah ibnu Salam. Itu Nabi itu biasa kayak bilanya orang menyambat ngaran lalu ngarannya kada baik, itu langsung di ngarani Nabi bahasa. Nah, jadi itu kebiasaan Nabi. Jadi sebagaimana dahulu kisah Abu Hurairah. Man anta ajar Nabi, siapa ikam? Ana Abdus Syamsin, aku Abdus Syams. Abdus Syams kan artinya hambanya matahari. La ajar Nabi anta Abdurrahman. Nah, lalu di ngarane Nabi Abdurrahman. Walaupun karena terkenal jadi Abu Hurairah. Yang ngaran sidin Abdurrahman. Asalnya Abdus Syams, ngarannya zaman jahiliyah. Banyak nang diganti-ganti Nabi kayak itu tadi ngaran-ngaran. Jadi salah satunya ini tadi. Lalu karena terkenal Abdullah ibnu Salam. Lalu alhasil artinya sesudah kedatangan Nabi ke Madinah, sesudah Nabi berumah di Madinah, itu nang pertama selain Aus dan Khazraj itu ada satu orang tokoh Yahudi masuk Islam, ngarannya sekarang sudah menjadi Abdullah ibnu Salam, salah seorang ulama besar daripada Yahudi. Jadi artinya kada beritaan bang Yahudi itu tetap memusuhi Nabi. Ada orang yang menggunakan akal sehat lalu hakun ada ini betamu kada hendak, hilang kada hendak, mendengarkan pandir tidin kada hendak, melihat orangnya kada hakun, mendengar habar-habar aja lalu memusuhi lawan Nabi. Kayak itu jakanya tadi jaka kayak ulun kebari tuh lagi zaman nang ulun bisa kumpul tuh banyak mendengar orang memusuhi guru tuh jaka panggil nang memusuhi tumpat datang ke sini duduk di masjidnya dilanggar guru nih mendengarkan maniat kelakuan sidin. Insyaallah kada umpat memusuhi, kada ada kesalahan, kada ada kekurangan baik sidin wali Allah Ta'ala nama lagi. Cuma karena kita nih kada pun beparak mendengar kabar nanu tambah hati ada penyakit macam-macam, itulah tadi nang menutup kebenaran fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Di hati sudah ada penyakit maka bertambah-tambahlah penyakitnya itu. Ya nang jadi bahayanya tamusuhi wali Allah Ta'ala. Kasihan benar. Kayak itulah tadi lawan Nabi itu tamusuhi. Nabi babisannya di dunia, sakit di akhirat makinnya. Lalu bulik Abdullah ibnu Salam itu bulik ke rumah, itu pertama-tama bini lawan anak dipadahkan. Sudah aku ampis sudah beragama Yahudi, aku sudah masuk Islam. Lalu diperintah bini lawan anak-anak masuk Islam dan langsung sarumahan mengucap 2 kalimat syahadat.
Kan ini orang baik toh kayak artinya apa pulang pelajarannya tuh jangan saurang aja, perhatikan isi rumah tangga kita. Ban ada mamarina sih den, an mamarina kuitan mati sudah, cuma ada mamarina pun tua benar sudah bibinian juga. Nah, dang sanak atau ading kah oleh mama sih den, dah berdiam di rumah sih den, umpat juga masuk Islam nang tua ini tadi. Jadi artinya apa? Berhabis serumahan masuk Islam. Itu pelajarannya lawan kita tuh supaya kita itu jangan merasa baik cukup kita aja nang hapun mengaji, hapun beribadat. Bila di rumah kita ada lagi orang nang kada hapun mengaji, kada hapun sambayang, kada hapun beribadat, itu tugas kita lah karena kayak apa supaya sarumahan. Karena perintahnya di dalam Al-Qur'an apa? Qu anfusakum wa ahlikum. Nah, tugasnya kada nang cukup diri kita aja. Usahakan macam-macam caranya tuh dipadahi bagagematan didoakan ya kalau tukarakan banyak tawar. Pokoknya macam-macam usaha kada. Suruh mendengar rakaman pengajian barang kayak itu engkau hendak tolak. Mudahan terbuka. Insyaallah karena Allah membukakan tonang-tonang usaha kita maksimal. Dan kada boleh putus asa. Nggak boleh jadi ada kainan telah bilanya kita berusaha sungguh-sungguh itu dikabulkan Allah dan banyak terjadi tabukannya itu malah yang kita mati. Jadi ada orang-orang telah nang berusaha berhemat lalu sampai ke mati anaknya tadi tetap masih maksiat kada hakun mengaji tetapi ternyata yang sudah mati kuitan hanya mulai tabuka hanya anak jadi kena dikubur cuma kita memantau aja dikubur ketika sudah masuk kubur sekalinya masukkan pahala ke dalam kubur berarti anakku baik sudah lagi orang mengira kada ada sawat tahu aja sih anaknya baik sampai anu bilang banyu mata aja lagi hidup kada dikubur mengalir sudah. Jadi ini hasil itu Allah kada menyia-nyiakan usaha kita. Banyak orang-orang nang sudah dikubur hanya mendapat kiriman daripada anak-anaknya nang tobat. Tobatnya itu sebenarnya pakule nasihat daripada kuitan doa kuitan dahulu juga cuma kada langsung. Ada hikmahnya tuh apakah rahasia Allah Taala kayak itu. Cuma tadi nang penting berusaha. Pesan Abdullah ibnu Salam lawan seluruh keluarga sarumahan lah kita masuk Islam sudah aku masuk Islam ikam masuk Islam tetapi syaratnya sebutinglah jangan berkisah keluar rumah kepada siapapun sebelum aku izinkan. Tinggi hujar barataan. Kenapa? Punya aku ada rencana. Jadi berhasil kita aja kita sarumahan sudah Islam tapi jangan berkisah lawan Yahudi nang tetangga lawan nang lain. Jadi kada denang tahunya kayak biasa aja kelak-kelak. Nah lalu datanglah pulang Abdullah ibnu Salam ini kepada Nabi. Lalu memadahkan wahai Rasulullah, Yahudi ini sifatnya pengerampok, sifatnya jahat, zalim dan lain-lain. Itu kebanyakan orang Yahudi ini itu karena memang keras hati, sifatnya keras hati, pengarasan. Kada tahu apa kemarganya sama sifatnya kayak itu. Makanya ujar guru bahar itu orang-orang Yahudi itu ketika di zaman Nabi Musa itu diberi Allah Ta'ala rezeki itu ada al-manna wassalwa. Itu diturunkan makanannya itu. Al-manna itu adalah madu. Adapun salwa itu kalau di tempat kita ujar guru nang persisnya itu burung pipikau. Kalau di Quran terjemah itu burung sejenis puyuh ya kayak itu aja. Nang persisnya guru itu burung pipikau. Nah, burung pipikau itu sifatnya itu hatinya lemah, jantungnya lemah. Bila disasahe paling kawat sekali tarabang hingga turun pulang di rumput sasahe kada kawat lagi karenanya lumpuh lemah jantungan burung pipikau. Itu ujar guru amun kita besian anak karas bener pengarasan sumbalihakan pipikau. Lalu saikungan tapinya jangan umpat ada nang mangibit nang lain suruhnya habisakan tapinya saurangan maksudnya dagingnya aja Bang lawan hatinya lawan nang kawat dimakan bulunya tulangnya kada usah dimakan Bang. Jangan bersamaan lawan nang lain itu salah satu fadilat burung pipikau. Napa maka kita burung pipikau kada kagena. Saya ingatan hanya guru bahari itu rasa terbayang-bayang aja pandiran sidin. Apalagi tambah madu tadi tulang belah ngarannya panggang pipikau madu, pipikau bakar madu, itu manna wasalwa itu bahasa Quran, gasan pelembut hati. Kita kaja, aku ini pengarasan bener, aku ini penyarikan bener. Nah banyak makan pipikau kalau hai. Ada kah? Wah ini orang berjual pipikau ada tahu jual pun ngolong nah.
Ulun ujar Abdullah bin Salam ada rencana wahai Rasulullah kayak ini nih. Pian undang tokoh-tokoh Yahudi. Lalu bawa masuk Islam. Kemudian kayaknya pian takune. Cuma jangan dipadahkan. Ulun kayaknya bersimpan di belakang pian, di kamar pian, di mana-mana pian sembunyikan supaya orang jangan tahu karena belum ada yang tahu ulun masuk Islam. Kayaknya takuni tentang ulun. Tapi jangan dipadahkan ulun sudah masuk Islam. Kayak apa garang keadaan ulun. Karena komentarnya apa? Komentarnya saya tahu orang Yahudi, orang paling alim, paling baik. Ya. Lalu kayaknya bila ingin menolak, ingin masuk Islam, padahal kan ulun nang dipuji-pujinya sebagai orang terbaik sudah masuk Islam. Kayak tadi maksudnya. Walhasil pada hari nang ditentukan diundanglah oleh Nabi tokoh-tokoh Yahudi tadi lalu datangan. Lalu dipandiri Nabi lah, dibawai kesimpulannya ditawari oleh Nabi supaya masuk Islam. Dengan segala macam cara, tetapi yang berotaan menolak dalihnya macam-macam nang kada masuk akal. Lalu akhirnya ketika sudah ada harapan juhakon, lalu Nabi bertakon, ujar Nabi, menurut pendapat bubuhan nikam ini kayak apa? Kawan nikam yang bangaran Al-Husain, ini menurutnya masih Al-Husain lagi. Al-Husain ibnu Salam itu kayak apa? Nah itu nang alim daripada kami. Itu paling alim wahai Rasulullah, wahai Muhammadnya kayak itu aja bang dah. Abahnya mulai abahnya itu wahwa alimuna wabnu alimina. Abahnya paling alim daripada kami, inya paling alim, abahnya pun paling alim. Wahwa khairuna wabnu khairina. Orang terbaik daripada kami, anak daripada orang terbaik. Punya dipuji-pujinya. Al-Husain ibn Salam karenanya kada tahu lagi masuk Islam. Nah imbas sudah tuntung memuji-muji tadi, keluarlah Abdullah ibn Salam ini. Wahai orang-orang Yahudi, marilah kita masuk Islam. Aku sudah melihat, aku sudah mempelajari ini agama nang bujur, ini nabi nang bujur. Sesuai dengan nang ada di dalam kitab kita. Iya ini orangnya nang dijanjikan di dalam kitab kita, Nabi akhir zaman. Lalu barataan ucap pangaramput udah. Ini manusia sejahat-jahat daripada kami, anak orang sejahat-jahat daripada kami. Ini pambungulnya manusia daripada kami, mulai abahnya pambungulnya. Hanya benar mentok menyambat pembaiknya anak, pembaiknya pak alimnya anak, pak alimnya. Kan kayak itulah lalu bubarkanlah orang Yahudi tadi. Kan kayak inilah ujaran apa? Ujar Abdullah wahai Rasulullah, kayak inilah keadaan orang Yahudi. Turannya diberi makan pipi kau juga pulang. Makanya Nabi ketika ditakonakan tidak ada sahabat nang bertakon siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siapa wahai Rasulullah nang maghdubi 'alaihim, orang nang dimurkai oleh Allah nih siapa? Ujar Nabi Yahudi. Kenapa? Karena Yahudi itu kebenaran itu tahu, tetapi kada hendak mengambil. Ketika ditakuni waladdallin, siapa orang yang sesat itu wahai Nabi? Ujar Nabi Nasrani. Kenapa? Karena mereka sedang mencari kebenaran tetapi ditipu oleh pendeta-pendetanya, lalu mereka mengira nang ada itu kebenaran padahal salah. Kenapa pendetanya menipu? Yuharrifuna al-kalima am ba'di mawadhi'ih, ditambahnya, dikurangnya nang ada di dalam kitab-kitabnya. Nyabari kada boleh orang awam ini membaca Injil itu kada boleh. Jadi tasarah ini aja pemimpin-pemimpin, lalu nang kada cocok dibuanginya, nang inya hendak tambahinya. Lalu tersesatlah pengikut-pengikutnya. Nah, makanya Injil nang ada kada asli. Ujar Nabi, la tusaddiquhu jami'an wa la tukadzibuhu jami'an. Jangan ikam dusta akan berataan karena masih ada nang bujurnya, tetapi wala tusaddiquhu jami'an, jangan ikam bujur akan berataan. Salah satu ujar pendeta-pendetanya juga tapi nang ahlinya lah. Di antara nang tambahannya yaitu kata-kata Yesus ketika sudah ditihang salib, ujar itu tambahan sebenarnya tuh di Injil nang bahari aja kada ada. Sebarkanlah agama ini kemana-mana ke seluruh dunia, ngejar kayak itu nang jadi dasar kenapa ada misionaris kan ngarannya sinding ngarannya tuh menyebarkan kemana-mana ke gunung-gunungnya lah. Itu tambahan karena di dalam nang tadahulu itu bacaannya ketika ada orang hendak masuk agama Nasrani, ujar Nabi Isa kan boleh, aku diutus bukan untuk ikam, aku hanya diutus untuk Bani Israel. Itu ada juga di dalam Injil.
Cuma ujar orang Kristen ini itu mansuh, artinya sudah terhapus. Nang tadudi ini yang kami pakai. Padahal nang tadudi ini palsu. Nah lalu berikutnya sesudah itu peristiwanya pulang nang kedua. Jadi pertama tadi masuk Islam Abdullah ibnu Salam. Karena ada juga pulang beberapa tokoh daripada Yahudi nang masuk Islam tetapi pura-pura. Jadi karena Yahudi itu terbagi tiga. Nang sedikit masuk Islam bujur-bujur Abdullah ibnu Salam dan kawan-kawannya, ada terutama keluarga. Kemudian ada lagi beberapa orang nang masuk Islam itu untuk merusak Islam mulai dalam. Nah munafik daripada Yahudi. Ada munafik daripada orang Madinah sendiri, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul tadi dan kawan-kawan. Ada juga pengikutnya itu banyak juga. Banyak. Jadi di Madinah tuh kayak itu banyak munafik, baik nang dari Ansar apa dari orang Madinah sendiri ataupun dari Yahudi. Nah, tetapi kebanyakan daripada Yahudi malah tetap dengan agama Yahudinya menolak. Nah lalu Nabi sebagai pemimpin itu dikumpulkan Nabi, Aus, Khazraj dan orang-orang Makkah. Dikumpulkan berataan, lalu yang pertama-tama dilakukan oleh Nabi yaitu mempersaudarakan. Jadi kalau di dalam bahasa Arab itu ngarnya mu'akhad. Mu'akhad itu mempersaudarakan. Jadi ada itu syariat yang pertama-tama ngarannya mu'akhad, artinya saling badadang sanakan angkat. Tetapi hukum bedang sanakan angkat ini kayaknya dihapus. Jadi kita sekadar tahu benar aja tak. Kadang itu jadi hukum syariat sampai ini kada itu satu saat dihapus. Tetapi nang bahari itu sampai itu diperintah oleh Allah, artinya Nabi kita untuk mempersaudarakan antara orang Islam. Artinya kita wajib ada beisian saudara seagama. Bedang sanak si anu lawan si anu, Nabi nang memilihkan. Bahkan Nabi memulai dengan diri sendiri. Aku ujar Nabi dang sanakku Ali bin Abi Thalib, ditingkuti oleh Nabi, tangannya diangkat. Nah ini nah diketahui ini dang sanakku. Sapupu waktu itu oleh sapupu sekali oleh Nabi. Belum jadi minanto lagi. Nah kemudian yang lain-lain dipersaudarakanlah oleh Nabi. Dan diantaranya kalau keluarga Nabi sendiri itu sesama keluarga Nabi kebanyakannya kayak itu. Jadi salah satunya misalnya Sayyidina Hamzah, itu memarina kalau oleh Nabi dah. Itu didangsanakan oleh Nabi lawan Zaid ibnu Harithah. Zaid ibnu Harithah ini ia nang bekas budak nang dimerdekakan oleh Nabi, anak angkat Nabi bahari asalnya Zaid bin Muhammad, lalu menjadi ketika kada boleh lagi anak angkat waktu di Madinah, lalu Zaid ibnu Harithah. Itu didangsanakan lawan Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Kemudian diantaranya itu ada Sa'ad ibnu Rabi, orang terkaya di Madinah. Ngarannya Sa'ad ibnu Rabi, panyugihnya di Madinah. Itu dikawanakan didangsanakan oleh Nabi dengan Abdurrahman bin Auf, mantan orang terkaya di Mekah. Jadi Nabi itu memilih anak anggaran cocok. Ini sama-sama pengusaha dikawanakan oleh Nabi. Cuma sayangnya Abdurrahman bin Auf itu sudah ditinggalkannya harta di Mekah dan dirampas sudah oleh orang kafir. Jadi kada ada beisian apa-apa, bahasa kitanya hijrah cuma membawa baju salambar di awak. Ada beisian harta. Tetapi ini mantan orang sugih, pengusaha, lalu didangsanakan oleh Nabi lawan Sa'ad ibnu Rabi. Nah lalu ujar Nabi, nah ini ngarannya Abdurrahman bin Auf, ini asalnya orang sugih di Makkah paling sugih, tetapi rela meninggalkan hartanya di Makkah demi Allah dan Rasulullah. Ini hijrah ke sini. Nah ini kusarahakan lawan ikam berdua bading bahari itu sampai karena bila mati bawa warisan. Itu hukum asal mu'ahad. Dang sanak bujur jadinya, dang sanak seagama nang sama hukumnya lawan dang sanak sadara. Walaupun ini kayaknya dihapus, hukumnya ini dihapus oleh Allah. Ampih bawa warisan, pada dang sanakan kada bawa warisan lagi. Mewaris bininya boleh menyahapon. Artinya sedang sanak lalu mate, lalu bininya misalnya hendak diambil menyahaponnya kada. Itu nang terkenal kisahnya Sa'ad ibnu Rabi.
Imbas sudah membuai bulik, kita bulikan aja ke rumah dituntun aja dang sanak hanyar. Lalu nang bakidah, wahai dang sanako Abdurrahman bin Auf, aku beisian kabun 2 buting. Ya kita lihat deh. Nah, lalu dibawa kabun kurma luas benar 2 buah. Nah, ini kubariakan lawan ikam sebuting. Dan ikam pilih nang mana ikam hendak. Aninya memang orang Madinah itu kebanyakan bakabun gawiannya. Adapun orang Makkah berdagang itu secara umum atau kayak sahananya secara umum. Jadi makanya sahabat Nabi antara 2 macam itu mun kada bakabun berdagang. Kebanyakan orang Makkah berdagang karena memang di Makkah kada ada kabun. Kebanyakan orang Madinah bakabun, walaupun ada juga yang berdagang pulang karena ada juga pasar. Jadi Madinah tuh 2 sampai juranya tuh, cuman yang terbanyak tadi bakabun karena tanahnya subur. Di antaranya kabun kurma. Lalu aku beisian rumah 2 buah. Pulang kaita. Nah, ini rumah aku sabuting, ini rumah sabuting. Ini ikam nang mamileh. Nang mana ikam hendak ambil aja. Nah, kayak itu baiknya lawan dang sanak. Nah, kemudian nang terakhir aku beisian bini 2. Ini bini tuha, ini bini anom. Nang mana ikam hendak, kayaknya aku talak. Ku kawinakan lawan ikam dan aku ongkosnya. Kau baikkan hati kawan. Ujar Abdurrahman bin Auf, barakallahu fi malika wa ahlika. Mudah-mudahan Allah memberi berkat pada keluarga engkau dan pada harta engkau. Nah, apa maksudnya? Terima kasih. Aku tanah ikam kada hendak, rumah ikam kada hendak, bini ikam kada hendak. Kan kayak itu pulang. Jadi nang ini baik hati pemurahnya luar biasa, nang ini tahu diri pulang kada pamah. Jakanya nang ini nang bungol. Nang mana nang taluas tanah ikam, aku na itu. Nang mana nang tagana rumah ikam, aku na itu. Nang mana nang ta'anom bini ikam, aku na itu. Ini kada pintar ngaranna bedang sanak, hendak menang sendiri aja. Ada yang ini baik hati bila memberi. Tadi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kalau orang baik itu nang inya katuju, itulah nang diberiakan. Walakin ujar Abdurrahman bin Auf, dullani ala suq. Tunjukakan aku ke pasar. Sebuting aja permintaan atar aku kada tahu di mana pasar Madinah, atarakan aku ke pasar, itu aja permintaanku. Dan paling-paling ya kayaknya aku sementara belum kau bola rumah, aku 4 bermalam sama laman 2 malam lah, 1 malam. Itu aja. Lalu diatarlah langsung, jadi kada jadi ke rumah, dibawa ke pasar. Cuma rumah tahu sudah tadi, soalnya pasar kada jauh ya. Lalu dibolang, nah ini pasar, saya tinggalkan bulik. Karena aku bisa hamunnya sanja-sanja karena bulik ke rumah. Jadi hari pertama itu juga sudah disaudarakan Nabi sudah ke pasar. Orang pedagang, orang ahli bisnis. Ini ada satu riwayat juga kisahnya adalah ujar nih, pamulaan benar kuliling. Kada berduit sejambal-jambal saya kita nih kuliling tapi orang ahli bisnis. Itu aja malian orang membawa unta hanyar datang nih orang jauh sakalinya untanya saling banyakan macam-macam ada namanya kan 1000 sampai untanya tuh 1000 kan ada gempangan banyak benar. Ada orang bawa unta saling banyakan lalu didatangi jam hendak jual kau unta nih iya adalah sudah hendak menukare ada dapang lagi aja kayak itu nal aja aku ini kada berduit juga bang cuma aku mencariakan ikam berenai aja di sini aku mencariakan kalau ada hendak unta. Berapa gang harganya ikam hendak jual sekian jarang daripada orang ayo aku mencariakan. Ayo aja orang itu tadi. Lalu jalan di pasar siapa hendak unta di pasar lalu ada aku aja ujar seorang aku hendak nukar unta banyak. Lah kau 1000. Nah apa sebenarnya? Hanya raja kitunya menhajibkan kada sarana bangaling-aling. Entakan raja kita menyakati dari raja kita deh iya nah. Tuhok manggaru burit nih kada. Kepala sudah digaru artinya nih kada dapat. Masalahnya kembali kepada rezeki ini sekadar usaha benernya supaya kita ingatkan tak. Jadi jangan terlalu cangkal benar punya kada ada rezeki bau yo. Santai-santai aja tadi tah. Nya rezeki datang. Ya nanti jalan ditakon ada nahan karena itu ada aja orang yang mencari unta banyak berapa soalnya beri datangnya 1000. Nah, aku ada besian orang hendak baju nah 1000 juga pas salon kehendak kita.
harganya sekian. Disambatakan kada ada berhubungan apa-apa, harganya sekian orang baju daripada harganya sekian pulang belak-belakan aja tah. Kada berhasian, hendak lagi menukar. Oh, iya aja orang tuh murah aja berarti itu ada harga pembelantikan, Bang, harga langsung. Nah. Cuma sabuting aja, aku nih terus terang kada mau ambil hujung sebagai perantara nah. Cuma aku minta hujungannya jajaran betisnya egal karena tanya betisnya itunya kada nang di bulu betale kayak sapi Bang, ada di betisnya aja itu bilanya bemandak di ada kakarotnya, kunci betisnya tinggi. Jadi kayak sangkiat, kalau kalian tahu sangkiat dipasangnya ke igal ngernya lah, masukkan batisnya belok lainnya kata kawal lagi berjalan itu aja. Itunya aja nang aku ambil sebagai hujungan aku jadi perantara. Itu kada apa aja itu murah benar bayar tali sangkiat sudah. Sangkiat bahasa kapuhnya gesan orang benaik nior. Kalau orang benaik nior di sini sangkiat itu diulah daripada palapa pisang. Ya ada nang kakak itu tadi ya mungkin bayam lah naparutan paikat mungkin atau nang tali nang jaka kaya wah ini tali napa ngaran nang tali lalaran kali sape cuma harganya murah aja juga jaka kita berapa ya kira-kira dilarangkan Rp5.000 lah dilarangkan adalah akor lalu ditamuakan nah lalu sepakat lalu diambililah tadi napanya ngarannya tadi igalnya tadi diambili dikumpulkan berapa buteng 1.000 buting. Amun dijual 5.000 berapa berduit? 5 juta sudah. Kada kegampangan ndak 5 juta modal pandir aja. Walhasil kurang lebih setengah bulan kau begini sudah. Kada sampai 1 tahun Abdurrahman bin Auf menjadi orang terkaya di Madinah mengalahkan Sa'ad ibnu Rabi. Kalah Sa'ad ibnu Rabi. Tanahnya lebih luas daripada Sa'ad ibnu Rabi, rumahnya lebih ganal lebih banyak daripada Sa'ad. Ada sampai 1 tahun. Itu maksudnya nang orang sudah bilainya, orang sudah sugih lalu bangkrut, itu untuk bangkit menjadi sugih nyaman. Nang ngalih ini nang susah jadi sugih ngalih benar. Inya napa? Inya terbiasa sudah cara sugih itu tahu sudah mental jiwa orang sugih tahu jalan-jalan bisnis sudah pengalaman gitu. Jadi bangkrut itu biasa aja. Kada takutannya makanya wani spekulasi macam-macam biar habis kita bahasa pulang tahu aja sudah relasi macam-macam teknik-teknik cara-cara mencari duit nyaman. Nang mamuga ini nang meluput terus. Coba ini habis mudah tanda akan pulang ampun mintuha habis pulang. Ini belum berujung kakaruan lagi sudah nukar gelang jam nang larang, HP nang larang. Ini mintanya ada tahu lagi, nya ada pengalaman. Orang kaya baru nih OKB ini nang ngalih benar kaya mendadak kan. Ini kada terbiasa lagi kalau orang sudah sifatnya nya malahnya hidup biasa-biasa aja kada nang beluan kena berubah drastis tuh orang tuh. Hidup sederhana bahkan katuju membantu-bantu nang kayak itu kada jujur itu nang dijaga bukan mengejar keuntungan semata. Sampai Nabi itu berucap ajaban nilai Abdurrahman bin Auf ujar Nabi lau ba'at turab la rabih ujar Nabi kita luar biasa nangaran Abdurrahman bin Auf jakainya tuh berjual tanah gitu ayo. Ngapa aja nang dijualnya japainya jadi duit. Sampai di akhir umur ketika sudah tutuhannya itu bertamu lawan Siti Aisyah atau itu mengeluh kenapa kau ujar Abdurrahman bin Auf aku ini hendak buka dari dunia cuma aku ini bisa sahinya terus. Kan mengeluh sugih. Anda kita ini awal kekurangan. Ada ulama tamimpi lah, ulama daripada tabi'in tabi'in tamimpi. Ada melihat bumi, tapi buminya itu terbuat daripada marjan ngarannya. Tanahnya toh marjan itu permata lah. Batu-batunya toh terbuat daripada permata. Kemudian di situ ada bangunan saling gonangan, bangunannya terbuat daripada mutiara pulang. Rumah surga artinya itulah. Lalu di sakulilingannya di situ ada padang rumput nang luas, hibak lawan kambingnya baik-baik kadada kayak di dunia kambingnya. Lamak benol-benol pulang bersih. Kada kau dihitung pulang saling banyakan apa aja lebih kayak itu nah. 1.000 lebih lah lebih, 100.000 pang lebih. Pokoknya kada kau dilihat ujungnya. Lalu nang si tabi'in nang tamimpi ulama nang tamimpi tadi itu betahun lawan orang itu ini ampun siapa tanah lawan rumahnya lawan kambing nang banyak ujar orang ini ampun Abdurrahman bin Auf ujar orang tadi cuma di dalam mimpi aja nih ampun Abdurrahman bin Auf
Sakalinya ujar sidin kada lawat, maka ada membuka lawang nang rumah terbuat daripada napa tadi mutiara tadi. Sakalinya keluarlah Abdurrahman bin Auf. Lalu mendatangi lawan aku. Ujar Abdurrahman bin Auf, dengan berkat kita mengamalkan Al-Quran, artinya melaksanakan petunjuk Allah yang ada di dalam Al-Quran. Inilah yang kita dapat akan. Bila kita nih mengamalkan agama Islam bujur-bujur kayak itulah dunia ini kadang awal lagi ditahan-tahan tadi tuh kayak diruruk oleh Allah lawan kita. Asal diamalkan bujur-bujur agama Islam. Kadang kamusnya sakit tuh, kadang tabujuran. Jadi ketika kita merasa sakit macam-macam itu mengaku kita banyak salah, kita banyak dosa, kita kadang mengamalkan Al-Quran. Seluruh orang ya Nabi selalu ujar-ujar siapa tadi Abdurrahman bin Auf, berataan orang bilanya mengamalkan Quran kayak inilah nang didapatnya. Tetapi orang nang menolak ketika dunia datang. Artinya sudah mengamalkan Quran, takwa ngarannya tuh orangnya bilangnya takwa kan janji Allah napa wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sudah dipatahkan aja itu kayak aku ini, Bang. Cuma sahabat ujar-ujar Abdurrahman bin Auf kada berataan kayak aku. Ada di antaranya nang menolak umpamanya datangnya kada hendak tetap memilih hidup sederhana. Dan bagi mereka, nah ini pelajaran daripada Abdurrahman bin Auf, diberi oleh Allah lebih daripada nang lawan aku ini. Jadi yang sudah luar baiknya tadi tanahnya, rumahnya, kabunnya, kambingnya saling banyakkan. Orang-orang nang zuhud terhadap dunia, walau dunia datang tetapi ditolaknya, inya diberi Allah nang lebih daripada aku. Jadi lalu ujar nang tamimpi tadi, napa berian Allah amun lebih pada ini? Ujar Abdurrahman bin Auf, mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, yaitu nang kada pernah dilihat oleh mata, kada pernah didengar oleh telinga, kada pernah terdetik di dalam hati. Gasan siapa itu? Salah satunya ujar Abdurrahman bin Auf, gasan Abu Darda radhiyallahu anhu. Nah, Abu Darda itu pedagang sukses. Nah, cuma kayaknya talambat masuk Islam. Ada hari Jumat tadi ulun kisahkan dah. Lalu zuhud terhadap dunia, jadi mutajarrid, ngaranya jadi orang yang khusus beribadah sampai mati dalam keadaan susah. Tetapi susah tadi karena pilihan hidup. Memang sing haja kada hendak sugih, pada aja kanya hendak sugih benar asalnya, orangnya bisian toko, pedagang, bisian kebun. Nah, tetapi ketika sudah masuk Islam karena merasa talambat, aku sudah talambat, sudah tua, anyar masuk, aku sisa umur kada hendak lagi mau urus dunia, biar aja sakit hidup asal rezeki mesti ada juga, asal makan aja. Nah, lalu kayak itulah dan bahkan diangkat jadi gubernur oleh Sayyidina Umar, kada hakon aja kada maskos ke Syria, tetapi untuk mengajar aja, jadi lalu mengajar menasihati orang di masjid sampai ke mati. Dan jadi sahabat-sahabat kayak itu seharusnya kita kayak itu juga dua pilihan tadi itu, ada yang memang mengambil dunia tetapi digunakanlah gasan agama, ada yang mau susahkan diri gasan bakhadam melawan agama. Dan orang yang bakhadam ini sebenarnya lebih mulia daripada, lebih tinggi derajatnya daripada orang yang ambil dunia. Cuma masing-masing tadi kulun yamshi ala sakilati, dan masing-masing di mana Allah menampakkan. Lalu ada karena ada mutasabbib, ada mutajarrid, ngarnya kalau istilah di dalam hikam itu ada nang jalannya memang sabab, asal takwa sababnya itu luar biasa menghasilkan harta dunia, tetapi gunakan dunia itu gasan agama. Ada pun khusus beribadat, mengajar, mengaji, gawian tadi beribadat, itu jauh daripada dunia. Sabarlah hidup sederhana, kada usah umpatan lawan dunia, karena memang ada orang-orang yang perlu dekat dengan Allah, gasan menunjuki manusia. Sebagai pemimpin, lewat sudahlah jam 11 lah. Nabi kita diantaranya salah satu tugas Nabi yaitu mempersaudarakan antara muhajirin lawan ansar. Sebuteng lagi lah di antara gawian Nabi, yaitu mengadakan itu tadi muahad ngarannya. Kemudian ada lagi ngarannya muahadat. Muahadat itu ada perjanjian-perjanjian. Dan selain antara muhajirin dan ansar itu sudah dipersaudarakan, bahkan kada ada lagi istilah Aus dan Khazraj, seluruhnya dingarani Nabi ansar. Orang-orang yang datang dari Makkah dingarani muhajirin. Sudah bergabung aja sudah, dan ini satu menjadi sahabat-sahabat Rasulullah.
Nah, lalu diadakan perjanjian lawan orang Yahudi karena mereka berkeras kada hendak masuk Islam. Nah, lalu diadakanlah perjanjian dan kada kawa menolak orang Yahudi karena Nabi 2/3 sudah Aus dan Khazraj 2/3 1/3 aja sudah jelas Nabi penguasanya. Nah, jadi disitulah penting tadi kita banyak orangnya tuh penting juga, itu akan menakuti musuh kayak ketika kita banyak tetapi kada zalim. Nah, lalu Nabi bukan hendak bakalahi, kada jaka bakalahi menang kayak itu, cuma kada mengadakan di kiau Nabi tokoh-tokohnya mengadakan perjanjian. Di antara perjanjian ini supaya kita saling menjaga keamanan, menjaga ketentraman, kada boleh ada bahwal bakalahi di antara kita. Seandainya suku Aus dan Khazraj itu tahwal lawan orang lain kayak itu tuh. Apa ngaranya? Kada boleh juga menolongi orang lain nang menyerang salah satu daripada orang Madinah tadi, baik Aus Khazraj. Dan kemudian Nabi meminta supaya barataan bersepakat memelihara keamanan kota Madinah daripada serangan Quraisy. Jadi artinya seandainya karena orang Quraisy menyerang, karena memang musuh Nabi itu adalah orang Quraisy, itu bukan hanya Muhajirin dan Ansar tetapi orang Yahudi sebagai pangarannya sebagai penduduk Madinah umpat juga wajib memelihara kota Madinah, mempertahankan kota Madinah. Siapa aja yang menyerang Madinah itu kita wajib bersama-sama, kan bagus saja. Lalu disepakatilah ada perjanjian, ada tanda tangan. Walaupun kaina disinilah tadi Yahudi ini katuju melanggar janji, orangnya jahat. Ada orang memusuhi Nabi nya nang di belakang jaka manduitinya nang mandokong. Bahkan peperangan itu banyak inya nang memprovokasi. Lalu akhirnya disitulah ketika sudah terlalu banyak pelanggaran, maka kayaknya Yahudi ini akan diperangi oleh Nabi, diusir sampai kosong Madinah, tidak ada lagi orang Yahudi. Dan itu kenapa? Itu kesalahan orang Yahudi seorang. Jangan pernah artinya menyalahkan Nabi, karena di dalam sejarahnya karena kita tahu kejahatan orang Yahudi. Bahkan akhirnya mereka mengungsi ke Khaybar. Khaybar itu jauh daripada Madinah sekitar 200 km. Ya tuh dari Khaybar ini terus juga usahakan untuk memusuhi Nabi. Akhirnya karena Khaybar itu diserangnya pulang oleh Nabi sampai dikeluarkan kada ada lagi di Khaybar. Dari situlah karena sunyi Madinah dan sekitarnya kada ada lagi Yahudi sapanggal-panggal kada ada lagi. Kecuali nang munafik nang masih ada hidup di salah orang Islam. Insyaallah karena selanjutnya masih banyak lagi kisah-kisahnya karena ini masih awal-awal aja hanya kedatangan Nabi. Nang cagar kita kisahkan ini masih 10 tahun lagi. Yalah karena Nabi kita di Madinah 10 tahun, kalau ini hanya hari-hari pertama aja hanya jadi belum hari nang berikutnya dipanjang lagi kisahnya di bulan pertama ini hanya kita kisahkan yaitu masih kisah bulan Rabiul Awal di tahun pertama Hijriah ya. Masih bulan Rabiul Awal belum lagi apa-apa di bulan berikutnya belum lagi masuk tahun kedua. Ada pengumuman kepada seluruh